Helo pawb a chroeso I Teyrnas Y Teulu. Ein gweithgaredd heddiw yw creu Goleudy allan o papur a cerdyn a carbwrdd a be bynnag, ac ar ôl hynny bydd ni edrych I fewn i'r darn nesaf o pwy ydy Iesu. Dyma'r pethau dwi am defnyddio, ond dwi eisiau chi trio meddwl am ffordd dy hun o creu y Goleudy. Ti'n gallu defnyddio'r un fath o pethau? Fel esiampl, mae gennai cerdyn gwyn, cerdyn melyn a coch, papur glas y gwyrdd, carfwrdd, ffyn lollipop, siswrn a glud, a mae gennai felt tips wahanol. I ffwrdd a ni. Ni wedi creu Goleudy, a mae Goleudy yn cyd-fynd yn rili dda gyda'n stori ni heddiw. Oherwydd, yn Ioan 8:12, mae Iesu yn dweud hwn. Fi ydy'r golau'r byd, bydd gan y rhai sydd fy nilyn I olau I harwain nhw I fywyd, a fydden nhw byth yn cerdded mewn tywyllwch. Ac I helpu esbonio beth mae hynny yn meddwl, dwi eisiau edrych I fewn I beth mae golau yn neud. Gyda golau, dyn ni gallu weld, a mae hynny yn helpu oherwydd heb golau, bydd ni ddim yn gwybod lle da ni, ac hefyd ddim rili'n gwybod y ffordd I mynd. Heb golau, bydd ni fewn trafferth, oherwydd bydd ni'n cerdded I fewn I waliau, drysau, hefyd, ni gallu brifo ein hunan trwy disgyn I lawr rhywle. Mae Goleudy yn esiampl rili dda ar sut mae golau gallu achub pobl oherwydd mae'r Goleudy yn ddangos i'r cychod lle mae'r tir I nhw gallu cadw'n saff. Esiampl arall ydy gyda awyren ar rhedfa yn y nos maen nhw'n oleuo y rhedfa i'r awyren gallu weld lle maen nhw angen glanio. Felly, I cadw yn saff ac yn byw, dyn ni angen golau. A mae Iesu yn galw ei hun goleuni bywyd. Ac mae'n deud, os dyn ni'n dilyn fo, bydd ni'n cadw yn saff, ac hefyd bydd ni byth yn cerdded mewn tywyllwch. Beth mae hyn I gyd yn golygu ydy trwy dilyn Iesu, bydd o yn ddangos ni y ffordd I fywyd, a fywyd gyda Duw yn yr nefoedd. Bydd ni byth ar ben ein hunan a byth yn y tywyllwch, oherwydd bod Duw yn edrych ar ôl ni, yn cadw ni'n saff ac yn ddangos I ni y ffordd I fynd. Felly, dyna sut mae Iesu goleuni y byd a goleuni bywyd oherwydd mae'n arwain ni allan o'r tywyllwch ac I fywyd gyda Duw yn y nefoedd.
Ac yr unig peth ni angen dewis wneud ydy dewis dilyn Iesu. Diolch yn fawr iawn eto am wylio. Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau wneud crefft Goleudy a bod o wedi dod allan yn rili dda. Plis teimlwch yn rhydd i anfon llun o Goleudy chi i fi trwy Facebook M.I.C. Bydd na link yn y disgrifiad, bys fo'n gret gallu weld y siamplau chi. A diolch yn fawr iawn eto am wylio, a na i weld chi wythnos nesaf. Diolch yn fawr. Tara.